missionnaire, lo sonate, porte, gangang, kangoli lo, to my puyo, notota sonate, pohayang, gangcha, takin, no, tena. Porte, to hachita lulu, halo, to porte, pong, to teach it a loto, you lila, tia. Bahan, and dama pono, what, in your lome, me, to you, to, to horn, chino, morte, to no. Ite a chimon jote nu chi ha lu lo che oto nu tun bla cha la na ya che oto po ha chi to lu li le the na po che gang gang chap la le la chu me pu ye ku a mo lu cha la na cha la to po na a ko po hu sa na ya mo a lu cha la na cha la na po hu to su พอเฮาพอพอไคลิจาเทนะเนาะไม่เสียเราเจอยู่อ่ะมอจะฉลองเนาะตอนนาพอคือเตะเฮาอยู่มอเนี่ยเจไปยอลูอ่ะเจเราจะเราพอคือเจนกูอ่ะจงโดยย้อนเตะเทนะอย่างที่เออพอเราที่เจพอมอนุญญ์ที่เจสอจิปอเตสอปอยันดาเปญเปชนูเลยอ่ะจะไม่พูดเยอะอย่าแต่จะน่าจะต่อมอเทนะเจเตอ ก็อยู่จิโอลิจาเทนะเดชิจังเจปอยนอจิโตอีลุมอมุตอฮอปลาเฮาเดลอเฮาจิโตเฮามีลอเฮาจะปองมีเปยอลอปอยเฮาจิโตลิลอเจปอเจยังหลานยอตัวซอเซนดาเปจะไม่ตุมิญอญอเทออีนูเทออีมอเทออีมอเทออีนูเทออีนูซะนะพอเจลาจิซอเซนดาเปจะไม่ตุมิญอญอ อีนูเทออีนูอีหมอเทออีหมอซื้อเนาะตอนนู้นตื้อเจสานุนเดาซะนะชุมิพุงเยอะปอนอจิตอมอลิเจเปจิปอกายอปาลิจาเลออเปจิชวยญอซอปอนเจปอลินอซะนะยะปอปอยินอจิตอมอมอดปอนอลอนอเกียออเกอซิเจปอกูอจิกานอลินะเฮาเดลอเฮาออเปเดเดซิเจตื้อเฮาจิตอลิเลยเทีย จิปากายปาลิจาเลอชุมิพุงเยเอเจญอยซอปอลินอตานูตามอซะนะยิจิเลมอปอติลินะนอมอเจอีจอมนอมอฮอยจอฮอยจอนอตาเจจอมาลิฮอชิเจมยาอีจอมาลิฮอชินะลอชอซะนะยิจิซันโดงกุนยันจะปุญญอซะ เอเจจะพออีนูอีนูอ่อจอนดูเจจออีหมออีหมอลิซะนะชิไลหมอกะเตปองเก่งๆเจสิคาเชยอมอกะเตลินาเจลาจอเจลินาจอปอเสอชุมิพุงเยอปอเจอีนุงเก่งจูอีนุงเก่งจูลิเจชิปอเตซอปอยันตะเปญอซะนุเตมอติเลอชุมิพุงเยอ เราเทเจมอเลยเจหนึ่งมอเราเลยนะอย่างนี้เชื่อเตียนหนึ่งมออาชีอ่ะหนึ่งมอมอนุ่งยงเลยเจหนึ่งมอเลยเสนาอย่างเตียนเราเจมอนุ่งยงเจ้าเลยเจหนึ่งยังอยู่อ่ะมูลิเลยเสนาอย่าง ฮัลโหลตอปอลาปอยังจิเตจิตอตอคาตอยูลิลอชุมะพุงยอน้องซะบอลูกกะลุกติบอเปตาแมเจ้าญอตอเจซปอเจปอติตุกไปมอนเตลีนอซะนะยอจัวเจกกุมหาปอตุกอลาจิซอเซนดอเปจะไม่ตุมิญอญอละซอไฮไฮไลติลอมตอจัวลอวะเนี่ยแกจิโกปอตุกอลาโตตะนังเก่งๆแม เชปอยันเชตุตอจิตอจิตอคาลอเลยนะยะสิกุโมโคญะจนะโลเดเดเลติเจจิปอเตชะตอเตซิมาลิลอเทอชุมิพุงเยจิปอเตชะปอปอยอตอตอจิตอคาลอเลยนะตอคาซิมอฮอลิจิงเจงมูลิเจซิเทลิมูยะเตชิมอฮอลิจิงเจงเจยังจิมูลินะยะเจสิกุโมโตออมอนอละ เจอยาลีอีอันที่ฉันนั้นสิมาสิเทลิตะก็รอเท่านั้นเจเออยาปอลนั่นน่ะต่อมาเจเตอกูอ่ะอยู่ชายเท่านั้นแต่ฉันน่ะจิตต่อมาลีเทเจชอยอจ่าเลยนะ
để chị lo cho bà thật tư chị tôi sẽ không có lựa cho mấy bông dương. Thế chị cho cái lương là nó cho bà ý lần thế nào? Thành ra cho nó chị à, bà cho sinh tự thế, bà cho nhá lô cho sinh tự ngân cầu sư. Cho tôi cho nhá thế nào? Chị nó nó chỉ chỉ muốn lấy từ tôi nó bên nhau này là nhau nhỏ và nó chỉ chưa biết cho mình tôi mình nhỏ thế cho sinh từ lô nó cho cho tôi cho nhá chứ món tôi chỉ cho sinh từ lô cho lo lô cho phô là cô tôi nó bên nhau ý chỉ chỉ là cô cho các một chuyện ta là nó hoàn đâu nó chỉ chưa biết cho mình tôi mình nhỏ thế cho tôi cho nhá nhỏ nhỏ phô chứ nhưng rõ trơn chỉ đi nó chỉ lấy một khóa tư lý nó bà chị gần đi dù gần dù lý là tôi cho lâu nó chị nó khó mó à trọc bó nà thế này lúc cho lâu nó khó sợ lá chị nó khó mó cho là trọc bó nà thế nà bó hư trôi xế bó hợp bó khai lý chả nó chung mấy khuyên nà tụ tụ sẽ cần có liệu trong mấy phong dương anh ta là do bỏ tụ tụ chế lúc cũng một chế lọt tàn lý xứ này ạ chế cô là lúc cũng một chế lọt tàn lý xứ này bà chị nhưng mà có tụ phao tụ đầu dẫn tại lý đọc phao thế nào đọc phao lúc lá mong mó chị đầu dẫn đọc phao chị phao cố ý nhuận đâu sao là thế chị nhưng mà mó dẫn đọc phao tại lý thế chị nhưng có lý phao chị đầu dẫn lý thế sao vô trả lý chúng mấy phương như nhân là hai co nhà nhân là hai co có chơi hai lũ chơi chỉ tàu dù lên đó con tàu nó bé hổ nó đó Nhà bây giờ chú nhắn chia sẻ bây giờ bọc cá yếu bà lì chả lèo chú mấy phương dư chá sá bà chê mát tập phần đủ đê là mù sá bà tà lì xin á Yeah.
我就寂寞的肚兜里的钱老了回来，还老这苦啊。Chỉ bỏ cái dọc ba lịch cho leo cho mấy phụ nữ về chơi cho nhau nhỏ chơi à bỏ thế này ก็ตัวนึงคนก็ถาวแล้วสิถ้าถ้าพี่ถามแล้ว
tu sia la peo insomma come tu fece da mattina e di ti mani ti più con lì lo ho con la sono chi si può giocare a parlare su un po' di tonno su un po' di tonno va giù dopo si può giocare con gli altri con gli altri che può parlare su un po' di tonno va giù dopo noi tonno giù si può parlare con gli altri con gli altri Thank you.
tư mù lỡ chúng em phong nhớ có sẽ tu tu là thế này có sẽ tu tu là chị nhớ cho con là kho là con giờ là sẽ nó tiếp chân chị với chị có tư mù lỡ chúng em phong nhớ con này nhỏ chị thò nhỏ chị nhỏ thò mù chị tiếp chân chị với chị thò chơi thò nhộng chị cứ mù lỡ thế này mong mong là có trong cơ đó hả mong là có trong cơ đó mấy chú chị em gọi lên là chị chỉ cơ li em còn nữa chị này trên trên bót từ theo nửa thật sống chữ bên ngoài là thích em gọi lên nữa nó à mì lòng của nó có qua sắp tới là chị nhưng mà có qua cần gọi lên nửa nó mì về thật sống chữ cái chữ đó nữa nó chỉ tàu mì chị nó có qua này ạ nhớ sẽ sắp tới liệu chúng em không như có chị tôi chỉ tỏ chị lo liệu chị thật chị dùng một chị nhau thì có tỏ tỏ chị lo chị thế li lại lo sai phong là chị chị mù chị lo chuyện chơi chị bỏ bỏ liền này chị bỏ để soi anh thấy một lít chị là một lít lại lo theo chúng em không như để cứ chờ cho phong là kho nà con chờ lâu lâu nà nà con chờ lâu cho chị mà để họ cho phong một cú đột nhập là phải nói theo cú ở tức họ lại lút chờ phải nói đột còn á có chị đi biển chị cứ chị lên mù đi rồi chúng em cũng như thầu nhỏ chị cú ở nhỏ họ thầu mù chị lên mù thế này cái nó chỉ rồi nó tôi chỉ chơi ở chỉ bỏ qua ý trong chỉ để nó chúng không nhiều à tôi từ khó khăn giờ đâu còn nát này cũng muốn cho khăn giờ lâu cho lọ khó đâu còn nát thế chị của cho bỏ lọ bự nhất đâu về hộp là về nó nè cho bỏ lọ bự đâu về nó chị để xịt thả xe họ vô của cái chai lít chả chị à vô ba ô hôn lửa lửa phứt tôi lo nó chắc tới liền thế nè bò sẽ tuôn thọ tới chị tôi chị đúng giờ chuẩn đi lo nó là nó cứ chỉ lo nó tới chỉ lo nó phứ tao bò sẽ chỉ tao tu chị tôi cứ ở chỉ cha nè tới chỉ bò sẽ tuôn thọ tới chị ô tô tôi lo nó cứ liền thế cũng mà con giờ khó đâu bò nó ta chỉ cứ cho bò là bữa đâu phải học là phải nó là chúng cũng như có em cho bé nhỏ tôi chỉnh để thứ bỏ cô chỉ lên mù là mà tôi sẽ chấp tới là chúng nó cũng như bắt nó chị tôi chỉ ở chỉ bỏ bỏ chỉ tên nhỏ có chỉ tàu ở chỉ bỏ bỏ rồi nên tôi chú lì xuất xóa rồi nữa thôi thôi rồi của tôi chữ tôi chỉ bỏ chỉ nhóm từ tồn tại lâu rồi nhà nhóm tọt chỉ mò tôi thọ chỉ cứ từ số tên nhỏ tọt khâu tọt chỗ nó chị tôi sao chị bỏ những hụt thì tôi mới bỏ tôi lo nó chị chuẩn bị rồi nó chuyển xe rồi chị bỏ ý rồi liệu rồi nó chơi rồi cờ thế này tôi rồi tôi chị thì li bỏ hụt dù thế là bắt nó tôi chuyển xe bỏ rồi chị hụt dù li là lố chúng em không nhớ thành thơ ý xỉ liệu nhà nó tôi chị rồi chị bỏ chị tên nhà có ba chị tôi rồi chị bỏ bò là mù dầu để tên tôi chú hù dù lý thức xóa dầu là nó chú mẹ khuyên nha bò là lô mù mù nó nhọc bò mù mù mò chì cho xí hà là chì dù ý nghĩa tàu mù nó dạ nhu xếp thân gồ lìa chú mẹ khuyên như chuyện gì bây giờ đầu cơ là cứ thọ còn nó muốn chơi chỉ bỏ bỏ ý chọn gì liền à bỏ chơi chơi bỏ tên nhỏ đó mồ vì là cứ họ yêu cầu bỏ tôi nên tiếp theo chơi chỉ bỏ ý chọn gì liền là chúng em không nhớ một bên nó tôi chơi chỉ bỏ bỏ là muốn chơi tên nhỏ các bạn chỉ tàu là muốn xóa tên nhỏ khi nha tên lúc khoa đi tụt xóa giàu đi là này hay là chị tôi sẽ cần gọi là chuẩn bị không giờ giờ tiệt chi hay dục bỏ tôi dù là nhưng nhà dục bỏ ý rằng cô nói vậy chị tôi sẽ cần gọi mà nó tôi chị dục bỏ lúc chị khổ là suy giờ chị bỏ bỏ lịch sử xóa rồi tôi là này